niveau de toi change. Je dis que concernant la décision change. Les choses seront réduites, pas par un homme, mais l'Éternel prend un décret sur la terre pour toi, pour que les choses soient réduites à ton avantage. Pour que les choses soient réduites à ton avantage. Pour que les choses soient réduites à ton avantage. La parole de Dieu déclare que tout concourt au bien pour ceux qui aiment Dieu. Ce que tu as vécu de pire, de troublant, d'angoissant, d'humiliant, que ta main hier concourra à ton élévation, concourra à t'amener à célébrer l'Éternel, concourra à t'amener à glorifier l'Éternel. C'est de toi que je parle. Tu dis Amen et tu saisis cette grâce ce matin. Si tu dis Amen, tu saisis cette grâce ce matin. Prenons la parole du Seigneur dans le livre de 1 Roi, le chapitre 18, verset 41. 1 Roi 18, verset 41. 1 Roi 18, verset 41. Oui. Je lis la parole. Oui. Et Élie dit à Akab. Et Élie a dit à qui? À Akab. Oui. Monte, Monte. mange et bois. Il faut manger et il faut boire. Car il te fait un bruit qui annonce la pluie. Que Dieu bénisse ça va. Amen. Il dit à Akab, il faut manger. Il faut manger car tu manges. Il faut maintenant boire. Et Élie a dit à qui? Akab. Oui. Les privations sont des. Il faut maintenant manger. Il faut manger et il faut boire. Car il te fait un bruit qui annonce la pluie. Il y a une gloire qui viendra à ta rencontre. Il y a Akab qui est pris dans le ciel. Fait disparaître. Il faut manger car tu manges. Il faut maintenant boire. Le roi, avant d'entendre cette parole, était à les privations sont terminées. Il était complet de boire. Il était désemparé. Une bonne nouvelle pièce. La Bible nous amène à comprendre. Il y a une gloire qui viendra à 3 ans. Il y a quelques mois dans le ciel. Il n'avait plus d'eau. Il n'avait plus de l'eau. Il n'avait plus de pluie venant du roi. À se répandre sur sa parole. Le roi était désemparé. Le roi était troublé. Il était désemparé. La Bible nous amène à comprendre dans les versets précédents que 3 ans et quelques mois avant, il n'avait plus d'eau, il n'avait plus de rosée, il n'avait plus de pluie venant du ciel pour se répandre sur sa terre. Non, ce roi était désemparé, ce roi était troublé, ce roi était angoissé. Mais le canal par lequel Dieu a fermé le ciel, ce même canal était le canal qui lui annonce cette bonne nouvelle, qu'il faut manger et il faut boire. Car il y a un signe que je vois dans le ciel. Et ce signe que le prophète voyait dans le ciel était un signe annonciateur de pluie. Regardez bien. J'ai dit ce signe était un signe annonciateur de pluie. Bien aimé, si tu as eu vu premièrement dans les années antérieures des signes qui doivent annoncer le chaos, des signes annonçant les pleurs, des signes qui doivent annoncer ta déstabilisation. Et après ces signes, effectivement, tu as vu la déstabilisation. À l'entame de cette année nouvelle, la nouvelle que je t'annonce, pas venant d'un homme, mais venant de l'Éternel, c'est qu'à côté de cette matinée, l'Éternel te montrera un signe annonciateur la fin des troubles, la fin des difficultés, la fin des privations et la fin des angoisses. Celui qui vient avec ce matin reçoit cette grâce. Il faut monter. Il faut maintenant manger. Il faut maintenant boire. Celui qui n'arrive plus à se nourrir, celui qui n'arrive plus à se vêtir, accomplit cette matinée. L'Éternel t'a déjà revêti. Alors, mets tes plus beaux habits à compter sur l'instant. Mets tes plus beaux habits à compter cette heure. Car j'annonce un festin sur ton chemin. J'annonce une célébration sur ton chemin. J'annonce un festin sur ton chemin. J'annonce une célébration sur ton chemin. Celui qui dit Amen, tu seras célébré. J'ai dit celui qui dit Amen, tu seras célébré. Celui qui dit Amen, les bonnes nouvelles toqueront à ta porte. Les bonnes nouvelles toqueront à la porte de ta vie. Toqueront à la porte de ta maison. Si c'était les pleurs et lamentations, les malheurs qui ont frappé à ta porte les années antérieures, en cette année 2024, les bonnes nouvelles frapperont à ta porte. Les messagers de bonnes nouvelles visiteront ta terre. Les messagers de bonnes nouvelles visiteront ta vie. Les messagers de bonnes nouvelles visiteront ta destinée. Celui qui dit Amen se connecte à cette grâce ce matin. Il se connecte à cette grâce ce matin. Il se connecte à cette grâce ce matin. Au nom de... Il y a eu un premier bruit qui s'est répandu en Jérusalem quand ils ont réussi à mettre la main sur notre Seigneur Jésus. Ah, quel était, que contenait ce bruit? Nous avons réussi à mettre la main sur l'imposteur. Nous avons réussi à mettre la main sur celui qui se faisait passer pour le Fils de Dieu. Nous avons réussi à mettre la main sur celui qui se faisait passer pour qui? Pour le Messie. Nous sommes en train de le bannir. Mais si Élie mourait, il n'allait plus avoir de rosée. Si Élie mourait, il n'allait plus avoir de pluie parce que c'est Élie qui a fermé le ciel.
Donc Dieu attendait le mot d'ordre d'Élie pour ouvrir le ciel. Donc pendant qu'Élie parlait à Dieu, Élie savait qu'il allait faire quoi? Qu'il allait avoir manifestation. C'est pourquoi il ne s'est pas découragé. Quand son fils spirituel venait lui rapporter qu'il n'y avait rien à l'horizon, il a dit encore pour la 4e fois au fils spirituel, retourne voir dans la même direction. Et je suis sûr que tu vas me rapporter de bonnes nouvelles. Le fils part pour la 4e fois. Quand il revient, il dit, papa, on va laisser affaire là. Il n'y a rien encore. Élie s'est levé. Il a déchiré ses vêtements. Il a pris la fuite. Il a abandonné le combat. Il a jeté sa Bible. Il n'a pas jeté sa Bible. Il était encore devant le trône de l'Éternel, dans la présence de Dieu. Il était encore en train de faire quoi? En train de parler à Dieu. C'est pourquoi quand un chrétien vient me dire ce que Dieu ne m'a pas révélé le concernant, ce qu'il dit ne m'intéresse pas. Moi, c'est plutôt ce que Dieu a dit qui m'intéresse. Parce que car ce que Dieu m'a dit va faire quoi? Va assurément se réaliser, va assurément s'accomplir pour que lui, son nom soit glorifié. Amen, amen. Pour que lui, son nom soit glorifié. Un Dieu qui ouvre les entrailles d'une femme de 90 ans. Il pouvait dire à Abraham, prendre d'autres femmes, en donner plusieurs. Mais il dit, celle-là, il faut qu'un enfant sorte de ses entrailles pour qu'on sache que je suis le Dieu qui t'a fait sortir de Chaldée, de la maison pour t'aller de la maison de ton père. Il faut qu'on sache ça. Amen. Abraham a eu d'autres enfants, mais ça n'intéressait pas Dieu. Pourquoi? Parce qu'il a dit à Abraham, c'est Sarah, ta femme, qui va te donner un enfant. Donc si Dieu a dit que tu vas travailler, il faut avoir 70 ans. Il faut avoir 55 ans. Même si tu vas faire 2 ans de service. Mais pour qu'on puisse retenir que Dieu a parlé par le canal de ses moyens et ce qu'il a dit c'est réalisé, va permettre que tu connaisses la joie du travail. Si Dieu a dit que tu vas te marier, même si tu as des rides sur le visage, bien aimé, ces choses-là vont se réaliser, s'accomplir. Pas pour toi, mais pour que le nom de Dieu soit quoi? Soit glorifié, soit magnifié, soit exalté. C'est pourquoi, enfant de Dieu, n'attache pas ta foi à ce que tes yeux voient. N'attache pas ta foi à ce que tes oreilles entendent. Mais attache plutôt ta foi pour ainsi soit-il qui a été relâché sur ta vie, sur ta destinée. Amen. Il a dit à Joseph, c'est toi qui donneras à manger à toute cette nation. Ces 11-là vont se prosterner devant toi. Ils vont te reconnaître comme le maître. Ils vont te reconnaître comme leur défenseur. Ils vont te reconnaître comme leur élite, comme leur lumière. Eux n'ont pas cru en cela. Les événements ont commencé à se succéder au devant de la vie de Joseph. Il s'est retrouvé vendu comme esclave. Vendu encore une 2e fois dans le Potiphar. Comme même Manawa. Mais le Manawa qui travaillait dans les champs de cacao est sorti du champ de cacao. Il est devenu gouverneur dans la même maison de Potiphar là où il a été vendu comme esclave. Il s'est retrouvé où après encore en prison. Mais de la prison, bien aimé, il est sorti de la prison. Et c'était un palais qu'il a accueilli. Pourquoi? Il était de la prison. Mais l'accomplissement de sa prophétie n'était pas de la prison. C'est pourquoi Dieu l'a fait sortir de cette prison. Je suis venu aussi te dire, si toi, dans le projet de Dieu pour ta vie, tu dois également affronter d'autres contrées avant de pouvoir voir l'accomplissement de ce que Dieu a dit à ton égard. Je déclare que ce voyage verra le jour, aura lieu et s'accomplira pour que le nom de l'Éternel soit quoi? Magnifié et exalté. Tu as volé ta santé. Mais l'Éternel me dit de te dire ce matin de faire quoi? De te réveiller. Réveille-toi. Réveille-toi, c'est quoi? Très vite. Bien aimé. Il ne faut pas dire non. La Bible dit mieux pour la fête d'une chose que son commencement. Donc moi j'attends le Dieu de la dernière heure dans le mois de décembre de l'année 2024 pour crier en quoi? En cette année-là, réveille-toi vite. Ne t'endors pas. Ne laisse pas ceci te dérober la grâce, la couronne, la bénédiction qui est à toi, qui est rattachée à l'année 2022-2024. Pour ne pas que ces choses arrivent, il faudrait que tu fasses quoi? Que tu te réveilles. Et que tu te réveilles comment? Très vite. De ton profond sommeil. Dis à ton voisin, réveille-toi vite. Réveille-toi. Continue. Réveille-toi. Oui. Réveille-toi. Oui. Réveille ta parure. Réveille ta parure. Sion. Ah, Sion. Réveille ta parure, ça veut dire. Reprends ta position. Prends conscience. Il faut que tu t'aperçoives et que tu te rends compte que tu n'es pas celui qu'ils ont dit. Tu n'es pas ce qu'ils ont annoncé. Tu ne seras pas en train de vivre ce qu'ils ont déclaré ou décrété, mais le contraire. Réveille ta parole, c'est-à-dire prends conscience. Quand l'ange a parlé de la scène de Pierre, il a dit à Pierre, lève-toi, porte ta chaussure, mets ta ceinture. Tu es en train de réveiller l'esprit de qui? L'esprit de Pierre. Je veux dire réveiller l'esprit d'un homme, d'une femme qui longtemps a été endormi, qui longtemps s'est laissé endormir par ses détracteurs, par ses oppresseurs. En cette année nouvelle, l'Éternel réveillera ton esprit. Il dit l'Éternel réveillera ton esprit. Pour que tu t'aperçoives que tu n'es pas médiocre.
Pour que tu t'aperçoives que l'Éternel ne t'a pas créé pour que tu sois continuellement ou constamment à la queue. Pour que tu t'aperçoives que tu n'es pas celui dont on doit à chaque instant se moquer ou rire. Je déclare cette matinée que les mortifications sur ton chemin cesseront au nom de Jésus. Amen. Les railleries sur ton chemin cesseront au nom de Jésus. Amen. Les mortifications sur ton chemin cesseront au nom de Jésus. Amen. Les railleries sur ton chemin cesseront au nom de Jésus. Continue, femme. Oui. Réveille-toi. Réveille-toi. Oui. Réveille ta parure, Sion. Réveille tes habits de fête. Ah, il faut reprendre tes habits de fête. Nous comprenons pendant que le prophète disait au roi, mange et bois, que le roi ne buvait plus. Le roi ne mangeait plus. Parce qu'il y avait une situation qui le chagrinait. Il attendait de recevoir quelque chose de Dieu. Ce qui l'a poussé à ne plus boire et à ne plus manger. Mais quand l'homme de Dieu s'est adressé à lui, c'était pour lui dire, mange maintenant. Il faut maintenant boire. Il n'y a plus de raison qui pourrait t'amener à être dans le tourment, dans les angoisses ou dans les troubles. Donc il te dit aussi ce matin, toi aussi il faut remettre tes habits de fête. Parce que tu t'es laissé hâter par le découragement. Ce qui par moment même t'amène à ne plus t'habiller, à ne plus te vêtir, à tout abandonner, à tout délaisser. Je vais dire à une femme, ne sois plus de la vie de la race de ceux qui se délaisseraient. Car on ne t'appellera plus jamais la délaissée. Je n'ai pas dit amen. J'ai dit on ne t'appellera plus jamais la délaissée. J'ai dit on ne t'appellera plus jamais la délaissée. En cette année nouvelle, l'Éternel a décidé de changer ton nom. Mais il y aura un bruit qui va précéder ces choses. J'ai dit il y aura un bruit qui va précéder ces choses. J'ai dit il y aura un bruit qui va précéder ce que l'Éternel a décidé de réaliser, d'accomplir à ton égard et à ton endroit. Et personne n'empêchera ce bruit de retentir à tes oreilles. J'ai dit personne n'empêchera ce bruit de se répandre dans le camp de tes détracteurs. C'est une décret qui est en train d'être prise, qui a été même déjà prise. Quand Dieu envoie sa parole, ce n'est pas en vain. Amen, amen. Donc ce matin, ce que nous allons sceller ici-bas sur terre, sera scellé dans le ciel. Amen. Ce que nous allons délier sera délié dans le ciel. Amen. Ce que nous allons condamner par l'autorité et le pouvoir attaché au nom de Jésus, le ciel approuvera tout ce que nous allons dire ce matin. C'est pourquoi les quelques instants que nous allons passer ce matin dans la présence de Dieu, ne dors pas, ne t'assoupis pas, sois connecté, sois concentré, car c'est comme ça que l'Éternel veut faire voir vous périr ce matin. Oui, continue, femme. Secoue ta poussière. Fais quoi? Secoue ta poussière. Fais quoi? Secoue ta poussière. Ils ont mis une marque négative sur ta vie. Hein? Ils ont soufflé de la poussière sur ta vie. Hein? Ils ont mis une marque de rejet sur toi. Ils ont mis une marque pour que quand tu passes, ce soit une odeur nauséabonde que les gens sentent. Hein? Mais ce matin, l'Éternel me dit de te dire, fais quoi de secouer ta poussière. Amen. C'est pas amen. Tu vas poser d'action pour dire, tiens-toi le là où tu es et commence à secouer ta poussière. Bien, mais c'est un acte prophétique qu'ils ont posé. Ils ont soufflé la poussière sur toi comme ça. Ils ont brandi ton image. Je vois une image. L'image d'une femme qui a été brandie dans le monde mystique. Ils ont brandi ton image et ils ont soufflé la poussière sur ton image. Ils ont plongé ton image, c'est-à-dire ta photographie, dans la boue, dans une poubelle. Tout ça pour que tu dégages une odeur nauséabonde. C'est pourquoi quand cet homme est arrivé, celui qui te valorisait, celui qui t'aimait, celui qui t'accordait de l'importance de la valeur, quand il est arrivé, tu n'avais plus d'importance à ses yeux. Il ne pouvait pas te regarder dans les yeux. Mais après cette action qu'ils ont eu à mener, tu n'avais plus de valeur. Pourquoi? Parce qu'au travers de cette action-là, ils t'ont fait quoi? Ils t'ont dérobé ta saveur. Ce matin, dis je secoue ma poussière. Je secoue ma poussière. Dis je secoue ma poussière. Dis je secoue la poussière. dont les détracteurs m'ont marqué. Et à compter cette heure, je déclare en confessant au nom de Jésus que toute marque ou toute odeur nauséabonde qu'ils ont répandu sur mon étoile, qu'ils ont répandu sur ma destinée, qui me suit, qui m'accompagne, se détache maintenant de moi. Se détache maintenant de moi. La poussière qu'ils ont soufflée sur ma vie, pour ne pas que je sois vu, pour ne pas que je sois démarqué, pour ne pas que je sois appelé, je la secoue ce matin. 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 Marque de productivité qu'ils ont projeté sur ma vie, je fais disparaître cette marque. Marque de rejet, je fais disparaître cette marque. Marque de lenteur, je fais disparaître cette marque. Marque de retard, je fais disparaître cette marque. Marque de stagnation, je fais disparaître cette marque. Toute marque que le méchant a projeté sur mon toit, je déclare ce matin disparaît. Je déclare ce matin disparaît. Par les mains maintenant et ordonne que les marques disparaissent. Par les mains et ordonne que les marques disparaissent. Les marques de retard, les marques de rejet, les marques, pour que tu réponds, pour que tu dégages l'odeur de nos jalons. Commence à faire disparaître ces marques. Par les mains ce matin, puis je commence, je déclare que toute poussière projetée sur moi, toute poussière projetée dans le monde spirituel,
sur une de mes photographies, sur un de mes vêtements, l'endroit, quel que soit le lieu d'emploi, où mon image a été plongée, pour que mes bienfaiteurs me repoussent, pour que l'homme de ma vie me repousse, pour que la promotion me repousse, pour que la gloire me rejette. À compter de cette heure, je rejette toutes ces poussières, je rejette toutes ces barres, je rejette toutes ces barres. Dans le nom de Jésus, nous avons prié. Quelqu'un a dit Amen. La fille de prière, la fille, tout a posé dans le chat, parce que vous ne connaissez pas avant. Elle me dit, je vous ai offensé. Je ne sais pas si je vous demandais pas. Toi, vous ne m'avez pas offensé. Non, il vous a offensé. Mon fils vous a offensé. Donnez-moi un instant, il vient. Il sort et il revient avec le monsieur. Je ne le connais même plus. Vas-y, tiens, il revient, le monsieur, il dit, c'est mon fils. Il dit, au fils en question, mets-toi à genoux. Ah, levez la main. Mets-toi à genoux. Ce jour-là, son père spirituel a appelé. Toute la journée, il n'a pas décroché. Et c'est même 21h, comme il exerçait, qu'il a rappelé son père spirituel. Son père spirituel lui dit, aujourd'hui, il a fait attention. Tu vas prendre l'argent de quelqu'un là. Ce n'est pas l'argent à prendre. Il ne faut pas prendre son argent. Parce qu'il était mécontent. Il a fermé le ciel pendant combien d'années? Pendant plus de 3 ans. Mais quand le temps est arrivé, c'est lui encore qui a crié à Dieu pour que Dieu ouvre le ciel, cette terre, pour qu'il y ait pluie, pour qu'il y ait aussi. Donc si les décrets pris par Dieu lui-même, Dieu peut les réviser, Dieu peut les revoir. S'ils ne sont pas les décrets que des détracteurs auront pris contre ta vie, contre ta destinée, qui ne pourra pas changer, qui ne pourra pas annuler. C'est pourquoi je t'annonce cette bonne nouvelle. Un décret sera annulé par le décret de Dieu en cette partie à ton égard. J'ai dit un décret sera pas revu, un décret sera annulé par l'autorité, le pouvoir de Jésus sur ta vie. Le décret qu'ils ont pris pour arrêter ta vie, le décret qu'ils ont pris pour qu'il n'y ait plus de pluie se répandant sur ta vie, qu'ils ont répandu sur ma destinée, qui me suit, qui m'accompagne, se détache maintenant de moi, se détache maintenant de moi. La poussière qu'ils ont soufflée sur ma vie, pour ne pas que je sois vu, pour ne pas que je sois démarqué, pour ne pas que je sois appelé, je la secoue ce matin, je la secoue ce matin, je la secoue ce matin, je la secoue ce matin. Marque de productivité qu'ils ont projeté sur ma vie, je fais disparaître cette marque. Marque de rejet, je fais disparaître cette marque. Marque de lenteur, je fais disparaître cette marque. Marque de retard, je fais disparaître cette marque. Marque de stagnation, je fais disparaître cette marque. Toute marque que le méchant a projeté sur mon emploi, je déclare ce matin disparaît. Je déclare ce matin disparaît. Par les mains maintenant et on donne que les marques disparaissent. Par les mains et on donne que les marques disparaissent. Les marques de retard, les marques de rejet, les marques. Pour que tu répondes, pour que tu dégages nous donnes nos jargons. Commence à faire disparaître ce marques. Par les mains ce matin. Puis je commence, je déclare que toute poussière est projetée sur moi. Toute poussière est projetée dans le monde spirituel. Sur une de mes photographies, sur un de mes vêtements, l'endroit, quel que soit le lieu d'emploi, où mon image a été plongée, pour que mes bienfaiteurs me repoussent, pour que l'homme de ma vie me repousse, pour que la promotion me repousse, pour que la gloire me rejette. À compter de cette heure, je rejette toutes ces poussières, je rejette toutes ces barres, je rejette toutes ces barres. Dans le nom de Jésus, nous avons prié. Quelqu'un a dit Amen. Quelqu'un a dit Amen. Assois-toi, royalement. Oui, continue ça. Oui. Secoue ta poussière. Oui. Lève-toi. Lève-toi maintenant. Oui. Mets-toi sur ton séant, Jérusalem. Mets-toi sur ton quoi? Séant. Mets-toi dans ton 31, comme les Ivoiriens le disent. Hein? Pour récupérer la position de gloire d'honneur qu'ils ont eu à faire quoi, qu'ils ont eu à développer. Mets-toi sur ton séant, Jérusalem. Oui. Détache les liens de ton cou. Bien aimé, certaines personnes disent tu travailles. Mais en réalité, tu es libre. Je te choque. Tu peux travailler, mais être libre. Ceux-ci, vous allez voir, il y a un certain niveau qu'ils n'arrivent pas à atteindre. Il y a un certain temps, quand ils arrivent là, ils descendent toujours en bas pour reprendre toujours la marche à zéro. C'est que quelque part, tu es libre. Amen, amen. Amen, amen. Vous voyez cet objet? Je peux le déplacer partout. On est d'accord? On est d'accord? Mais à partir de l'instant, à partir de l'instant où il est lié à quelque chose, il y a une limite que tu ne peux pas franchir. On est d'accord? Il peut bouger. Il peut aller par-ci. Il peut aller par là. Mais il y a une limite que tu ne pourras jamais franchir. Quand tu es lié dans le monde spirituel, tu peux travailler. Mais les liens peuvent t'empêcher d'accomplir ce que tu as appelé à accomplir.
Les liens peuvent t'empêcher de réaliser ce que tu es appelé à faire, à réaliser. Amen, amen. Mais le pasteur nous dit ce matin, le prophète dit ce matin, au derrière moi, les liens de ton corps. Tiens-toi levé ce matin. Tiens-toi levé ce matin là où tu es. Le Saint-Esprit est là. La mort a disparu. Dieu donne un vrai salut. Nous recevons de Christ ce qui l'avait promis. Le Saint-Esprit est là. Il est là. Le Saint-Esprit est là. Le Saint-Esprit est là. Que l'on empêchait de récolter, de moissonner, je déclare sur ta vie en cette année 2024, tu moissonneras. Tu récolteras. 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 Je fais de cette année 2024 pour toi une année de grande récolte. Une année de grande récolte. Une année de grande récolte. Tu sèmeras et tu récolteras. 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 Je confère une grâce